Vo de Chraft vo de Trooschtversli. Me glaubt's fàscht nìt, aber Trooschtversli hei würklich e magischi Chraft. Die düe d'Chìnd beruehige und es si so wie seelischi Pfläschterli. Also mi chà beobachte bi Chìnd, wo das kenne, die drohle um, die brüele si, no chöme si z'rönnen und hei d'Hang häre und wei, dass mer sejt: «Heile, heile Säge, 3 Dag Räge, 3 Dag Schnee, es tuet dem Schätzeli nümme weh.» Und de darf me jo nìt vergässe, no drüimol z'blose. Öb jetzt das am Chneu isch oder a der Nase oder a der Hang, das g'hört dezu. Also s Versli oder s Liedli und nachher no blose. Und es schaffet eifach wie s Vertraue und für d'Chìnd tuet's das eifach wie weniger schlimm mache. Also wenn's ganz schlimm isch, de isch jo klar, de nützt's nìt, aber das muess me de Chìnd jo nìt säge. Well meischtens, wenn sie umblumpse, passiert jo nüt Schlimms, höchstens e chline Schramme oder e chli ufgschürft und für das nützt's ebe. Und denn, wenn man also dene Chìnd nachher villicht noch chli a sich drückt und e chli lieb isch mit ihm oder schnell noch chli so chli tröschtet, e chli drüberfahre und nä springe sie furt und göe wieder. Und jo nìt zum Chìnd säge: «Jo, du arms Chìndli, jo, jetzt hesch du di verletzt, oh, hoffentlich müesse mer nìt zum Dokter.» Also jo nìt das unterstütze, ernst näh, wenn sie brüele, ernst näh, aber nachher säge: «Jetzt singe mer noch s Trooschtversli, weisch, das hülft.» Und Chìnd im magischen Alter, bi dene nütze ebe gueti Gedanke, gueti Versli. Das isch wie e Fee, wo inechumt und öppis Guets sejt und drum nìt verstärke wie e bösi Fee, wo öppis Blöds sejt oder öppis Böses. Und wenn me das de Chìnd singt und macht, denn, wenn sie's verstange hei, mache sie's ou a den angere Chìnd, wenn es angers Chìnd sich es bitzeli weh tuet. Oder sie mache's mit de Bäbi und mit de Bäre. Und denn isch noch ganz öppis Luschtigs z beobachte. Chìnd hei unglaublich Humor und so der Schalk und s Glitzere in den Auge und drum düe sie gern öppis zum Vergleiche spiele. Ich wär jetze der Löi und du wärsch jetzt der Polizist. Oder ich ha jetzt eben Schmerze, oh jammer, oh je, es tuet mir so weh. Und sie wüsse ganz genau, as es nume gspült isch. Und denn, wenn me das so sättige Versli macht, isch das eifach s Goldi. Also das isch ou chli wie ne homöopathischi Gab gäge d'Schmerze, well me cha, wenn man wieder ka guggele und lache dazwüsche, isch es ebe nìt so schlimm. Drum chànn i alne nume empfähle: Brauchet die magischi Chraft vo de Trooschtversli.